A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taro maloppo-loppo di bupa pada mande masitta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi ahallala nikah wa harrama zina. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa imamil muttaqin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sadaqallahul azim, ballaga rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Pappongekku yang kami hormati, Bapak dan Ibu, para pengantar mempelai wanita dari Bocco-Bocco Calodo, Pammana, Kabupaten Wajo. Yang kami hormati Bapak dan Ibu sahibul bait dan teristimewa kedua mempelai. Dalam hal ini, Anakda Ilham bin Mado yang mendapatkan pasangan idealnya, anakda kami yang baru, Nur Vanensi binti Rusdi, yang Bapak dan Ibu menyaksikannya, tudang sipaddua, siselle, sijelli, tassiseng. Salawat dan salam atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga dan sahabat-sahabatnya. Mendahului ceramah saya, Bapak dan Ibu hadir sekalian, mohon izin kepada Pak Desa Tarengge bahwa saya pribadi mengucapkan banyak terima kasih selaku keluarga dan sepupu dari keluarga ini, mengucapkan banyak-banyak terima kasih undangannya, walaupun undangan itu hanya cuma lewat via telepon dan WA. Makku metto gare, makku ke mangolli tauwe ma-WA, mattelepon daripada majjasa ke beberapa orang na de muruntukka. Oleh karena itu, Bapak dan Ibu, mohon izin kepada Pak Desa selaku protokol, saya adalah keluarga besar. Mohon izin tadi, mudah-mudahan tidak merubah apa yang telah disampaikan oleh Pak Desa selaku protokol dan selaku keluarga di keluarga kami. Tidak salah barangkali Pak Desa kalau kami mengucapkan selamat datang selaku kata penerimaan atas keluarga, keluarga besar daripada kakanda kami tercinta Pak Madong. Itu adalah kakak kami tercinta yang lama kami pisah. Pada saat kami ketemu terakhir di rumah ini, Bapak dan Ibu sekalian, setelah kami pulang dari Batino. Bisa minta tolong, Pak, saya mengucapkan selamat datang kepada seluruh rombongan pengantar mempelai wanita dari Bocco-Boccoe. Engkangetta lettu ri Tarengge iye dengan keadaan selamat. Oleh karena itu, mappammulai pada tamatta maneng ri lalenna onrongnge denrewe, atas nama kakanda kami, keluarga besar Pak Madon dengan kakanda kami Bu Hajah Kamaria, seluruh keluarga mempelai laki-laki, memohon maaf yang sedalam-dalamnya. Nasaba makkumani batena Haji Kama, Haji Kamaria, seluruh keluarga mempelai laki-laki berusaha untuk menutupi kekurangan yang ada. Tapi makkeda gare tomatoa rioloe, narekko loko ipau, appegau'no. Magelloi napatokko tauwe, makajai aja memang nanaripau. Sedangkan lagi naliwe cantikna tauwe, namadari mopo mita uja-uja. Apalagi narekko makaja memang itap. Ini itu makkeda tanya mana iya. Artinya apa? Tidak ada yang sempurna kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedikit kami sampaikan, Bapak dan Ibu sekalian, utamanya Pak Desa, saya, keluarga yang hadir di sini, keluarga yang hadir di sini, saya pribadi mohon maaf. Mama saya dengan mamanya Pak Madong adalah satu saudara kandung. Bapaknya Haji Kama, iya, di sana adalah Wak Johanna, dia juga saudaranya. Bapak dan hadirin sekalian. Semua keluar di luar, ada hadir di tempat ini, Bapak dan hadirin sekalian. Ada ananda di sana, Pak Haji Ahmad Suherman. Di sana ada juga Haji Hamka dan Haji Kama yang ada di Batu Nun di sana, itu adalah saudara-saudara kami, Bapak dan hadirin sekalian. Mohon izin, sayalah yang disekolahkan oleh keluarga. Yang lain hanya cuma datang merantau, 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 dan merantau, sehingga ketemu di sini, Bapak dan hadirin. Jadi, iya tu kaminang magertai dari semua. Iya kaminang magerta. Magerta aga. Maksudnya adalah saya yang selalu jalan untuk menuntut ilmu pengetahuan. Maka saudara-saudara kami ini adalah aku rangkul semua untuk mewadakan itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua-semua ini adalah kakak kami semua, Bapak dan hadirin sekalian. Itu barangkali pengantar dari saya, Bapak dan hadirin sekalian. Untuk yang pada saat sebelum corona, 2-3 tahun sebelum corona, kami ada tugas di seluruh Mangkutana ke sana, sampai bahkan sampai ke Papua. Barangkali di sana lah Pak Haji Hamka ndak ketemu, cuma yang kakak Pak siapa lagi? Yang di Wotu satu. Haji Miri masih sempat ketemu di sana, Bapak dan hadirin. Itu barangkali sekadar informasi. Adapun nasihat pernikahan, adapun nasihat pernikahan, Pak Desa, menurut iya, iya si cocoe mabbere nasihat pernikahan, Pak Desa. Ahli pa tawede ku pernikahangnge. Ekka tellu ekka eppa pa tawede mabbene, nappa ki wedding mannaseha. Ya nappa ka kasi ekka cici setengah. Tapi namun demikian, Bapak dan hadirin sekalian, ini adalah sunnah dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang pertanyaanku pertama kepada ananda kami, Ilham. Ilham. Bisa makan benar? Ini ja baru-baru nikah, baru kami lihat. Baik, ananda kemarin nikah. Macca ko mabbicara ogi na? Macca madi. Tette siama nikah wenni na? Au nallupai. Baik, apa seni mallupai? Lo sika tane ko na. Aga mupoki yolona Puang Imang, coga-coga mana je, Nur. Mai Nur, kilo malam aja, nampa tau masih runtuh. Baik, apa yang kau ucapkan di depan imam, nak? Pakai bahasa Indonesia, pakai bahasa Bugis? Pakai Indonesia, apa yang kau ucapkan di sana? Madena kena ngeraci. Kau ucapkan di depan imam kemarin, di imamnya Bocco-Boccoi. Saya terima nikahnya Nur Panensi binti Rusdi dengan mahar sekian. Catat. Mappammula purana mupuada iyaro wenni, nak, saya terima nikahnya Nur Panensi dengan mahar sekian. Dicatat. Berubah statusmu dari tidak ada menjadi ada, namanya suami. Nur, catat ini, nak. Kepanjangan suami tidak dapat di bangku kuliah. Suami adalah kepanjangan daripada selalu untuk anak maupun istri. Masuk dah tujuan Ilham, nak, baje sangadi de mulaba lokka Soppeng atau lokka kumanya Tarengge. Na dena Cek Nur. Tapparuntu mano anak dara cantik ki wiring tattana. Lebih cantik mita daripada Inur. Apa ripani ko masih tak lokka Calodo. Nasaba aga mita cantik ki wiring tattana. Pada-pada mi nappunnengi benemu ku bolai. Iya ko de mateppe, les mako paressai. Magi ya. Ko biasa maneng ni mapparessa. Lanjut yang kedua, Nur, Nur. Pajatono anak dara, berubah statusmu dari tidak ada menjadi, dan kami tegak Calodo. Biasa. Saya adalah mubalig yang sering masuk di Calodo, Bapak dan Ibu sekalian. Nur, mappammula purana nana puada Ilham, saya terima nikahnya Nur Panensi dengan mahar sekian. Berubah juga statusmu, nak. Dari tidak ada menjadi ada, namanya istri. Kepanjangan istri juga tidak dapat bangku kuliah. Istri adalah kepanjangan daripada iya, selalu tertib, elok, rapi, dan indah, alias istri Jupiter. Nasa siro motor. Jupiter itu adalah jujur, pintar, elok, dan rapi. Magi wakkeda mappakku, he, mega ladde satti wita bene, awe, engka lakkainna ku bolana. Iya matoro daster ridinna napake mannasu. Iya matoro daster ridinna napake massessa. Ya lalo si daster ridinna napake lokka matinro. Mappaddadi di lalo si. Ya sama tu tawe si leburan nas bale jambang. Tapi iya mi tu nappa ngewa to makkalebenengnge, Pak, Bu. Iya ku purana, Pak, ceccere, makkunrai pannoko-nokore, jadi siseng. Pura mega ko passolle, pura reka Indo Ci. Nakennani lasa makkunraie. Lasa aga biasa kenna makkunrai, Bu? Lasa biasa kenna makkunrai adalah rano. Apa rano? Raja noko. Iya ko nakenna makkunraie lasa raja noko, nakenna toni itu di burane de lasa jarum super. Apa jarum super? Jarang di rumah, suka berbuat jahat. Bahasana ya, Pak Desa, bahasana ya, Pak Desa. Andaikan saya tidak pintar merayu istri saya, barangkali sayalah laki-laki yang selalu bertengkar dengan istri saya. Kenapa? Saya adalah ex guru agama SMA unggulan buatan Soppeng. Sekarang ini diangkat sebagai pengawas di Dinas Pendidikan Provinsi Sulawesi Selatan. Dan kebetulan juga adalah salah seorang dosen. Pak Desa, Pak, beberapa bulan yang lalu, loi botting mahasiswaku, SMS ka tengnga benni, "Bapak, loka kasi botting, degaga wedding maccaramangengnga, idi bawang, kaperjenga dampenna, dia kesempatanku lau, sibukka." Akhirnya, Pak Desa, 2 puleng purana botting, silaloku bola mappakkuliah 2 jam, mannaseha WK2, mattasia wenni WK2, sitengngana 12 wenni ulesu, samanna tadanna uluku wangkalungengnge mammana tinroku. Wallupai mpunui HP-ku. Tette 1 tengnga benni demmoni maniha. Indo anakku mana timpai. Apa SMS masuk? "Pak, alhamdulillah, saya sudah hamil 2 bulan." Matterui indo anakku nagalicci do cibiku tengnga benni, "Pak, otoku masitta." Ika na makkunde pattampu. Kan jolo, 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 jolo. Taro masennang. Masih senno tanya kama. Iya ko to mabbaca SMS, deni baca sipolo, baca manenni. Iyaro mattampu'e mahasiswaku, iyaro pattampuki lakkainna mato. Tanya iya. Deto tacomeng kalinga gaga. Deh. Lanjut. Baik, Bapak dan Adik sekalian, deh, kepada Pak Desa kami pesan selaku penanggung jawab pemerintah. Aja lalo na de tu mappabotting makkuke, walaupun aturan pemerintah ada 19 tahun, 19 tahun. Dalam ajaran agama kita, degaga yaseng botting malolo. Deto ga yaseng botting maloppo beccu. Asal gennani sijakka poncinna makkunraie, dena namagagi pabbotting. Makkeda janda magana pale idi majjakkangnge di kota. Baik, baik, Bapak dan Adik sekalian. Lanjut, Bapak dan Adik sekalian. Melo tulung mulai di mana? Pacaran belum tentu nikah. Betul? Nikah belum tentu bahagia. Bahagia belum tentu punya anak. Melo tulung, aja lalo de mujaji mappabotting makkukoe. Gara-gara di menre, nennia gara-gara pagawe polo mewa siala. Tega tu pilo mala pagawe. Tapi iya tu madari cagindi-gindi ketarima-tarima nene. Pura sijanci lapong anak-anak makkeda 5 juta. Engka mani nenena mabbicara kada siagi, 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 naseng 5 mi juta naseng. Masa genna iya tu, iya limana gaga makkukua. Sura lesu. Kami bicarana Pak Ogi, Pak Desa sisala sibawa agamae. Aga napau? Taro saja matti asal purani rede. Iyana yaseng pas kasi-asi kalau manettu de nampa yewa siala. Mala karede 5 juta. Kapataromposeng menre 10 juta. 70 bawa purana mabbene memang lalo siala. Purana lalo siala. Lalo siki melli bembe dua. De pada lappa inreng mala siki inreng. Terpaksa Pak Desa wereng aseng anana Muhammad Kardi. Muhammad Karedi. Padahal mega mupenre cappu toi, cedde mupenre genna toi. Bagaimana anak muda? Setuju? Oh, lo ni ro. Yang kedua, yang kedua, aja tu taja mappabotting gara-gara pagawe melo tema siala. Kega ko jatu male pegawai. Bangsa iya apa sebagai dosen? Siaga ka dosen na alo, alo, Soppeng, enneng ka pulona. Citi mani de botting, mani tega, yang melo de kena kawing. Engka si matu pegawai desa lo male pegawai beccu. Naseng mama, mama koro pegawai menre bola sa pegawai ga. Sepagawa gara-gara pagawa na sedde tu issengi. Ele-ele ni talaba le lao tete gonci. Dua lo penjaga sekolah. Misalnya kena pagawe menre bola, bangun-bangun nenena. Nene, engkaro pagawe menre bola. Ede-edena pagawe kan, nasa pagawe gore, pagawe aga. Nasa de tu issengi pagawe hari aga ri asenna. Aga yaseng pagawe hari aga nasa de tu issengi. Ele-ele mi laba le lau. Tete kandau. Mompo pedang. Mangoto tare. Kada pagawe aga ero. Nasa pagawe negara nene PDI. Kada nene nagar na PDI nasa Persatuan Terus Indonesia. Sudah lo cece mako nano. Terakhir. Terakhir, Nanda Herman, Nanda Ilham. Degaga ti pabbenena rencana mana punna anak. Mau rencana mata iko? Oh, dena nanti. Tapi ngarannya dina, macawe, ente ko boleh sopeda, babe. Masitta ko punna ana, na cawa-cawa to ko tawe ko calolo. Masitta ko punna ana, na cawa-cawa to ko. Jadi aser, jadi aser ha. Ya ku 70 mi la monromu calolo na teppang kanamu. Aga na ko bali bolana. Bahaya. Sisenna ganna dotto de baga kanana aga sina bali bolana. Purana lemmang. Itaro mabbala mucece toi. Itaro matengnga mucece toi. Ala sisengnge ilahan dua na tellung taung. Nah, itu gaga nana, rata-rata nana jaji de, rata-rata nakal semua. Malemmami, bajai sangading punna ana, natoli pannoko-nokoro liwe gertana. Ya ko nana punnaki ana, naloi padecengi bagaimana? Ya lorangi sabara lapong anana. Dega tengngerangi, Haji Kama, tempote di riolo agi tojangi Pak Desa. Agi tojangi pereleki di riolo. Lo berjadang pelipa. Digantung sibawa lipa agi toloreng ila lepa baru pura nandrapi sepuluh. Tapi gellona, gellona elo nalobong itu, aga nelo. Ya bela le anakku, tuoko mallongi-longi, na iko lesu siki birita. Wahai anakku, mudah-mudahan kamu panjang umur, kau datang menuntut ilmu pengetahuan, kau sendiri yang kembali mengajar kita. Enaknya elonna tomatoatta riolo. Nana namon ri bakkelo, sampai dan mana tak kelo, na tenna kecinta. Natojangan di naga nelo, sepasang rusa dilanda asmara, mereka pergi berdua-dua. Percuma kan anu macam-macam. Magigi makkelo, makkelo, pajak tari na betul siseng. Aga sinelo, ada setan. Lari mana setan kalian mata peto. Padahal toli makkeda ku malloro sabara lapong anana. Elongengi pada selo sabara. Age lo sabara. Masalah ini nawa sabarako lolongeng. Itu gak ada apa kan make lo sabara mano nute. Malloro si magello hubungan antara nanindo elongi selo kasida. Age lo kasida. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui, ambona, matula menre, meloko, ambo sojo. Sekian barangkali, Pak. Saya Ustaz Fatahuddin dari Sopeng dan memohon maaf seluruh keluarga yang sempat hadir. Mudah didapat, ada di YouTube. Mudah didapat, ada di YouTube. Dan siapa tahu pulang. Siapa tahu kebetulan, mohon izin, siapa tahu kebetulan jalan-jalan kita di Sopeng. Saya selaku koordinator Rumas, koordinator Rumas Masjid Agung Darussalam Kota Sopeng, malam ada kayak runtu. Ya, kutanya ya imam, di belakangnya imam. Kudigaga Pak Bang, iya Bang. Ya, kudigaga Pak Kame, iya Kame. Mudah dihafal. Siapa tahu menre kelaba kilo Sopeng, na de tatama masjid. Dengar, lewat menara masjid. Asalkan to mappangumuma yase suara, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Itu adalah suara saya. Ya tona tapade saya kuburaki masuk pejam ngawini kemana tak tudang, wedding mana sanggara seperti tadi malam. Kemana nih mana sanggara, mana nasi tak cedi nasa Pak Ustaz, kamago. Naseng iko je tadi mappangumuma to mate kana maga memang. Naseng matu iko ku mate ko iko tosi mumungkan kaya mato. Makkeda aga ya, sama to kasi seloku matu mungka memang. Makkeda mana kaya romo kai ko, mana ke rumahku tanah. Itu barangkali pada dari saya selaku pengawas Dinas Pendidikan Provinsi Sulawesi Selatan. Tidak menutup kemungkinan kami ada tugas kemarin sebentar. Kalau sekarang adalah kami di wilayah 4, Bone dengan Soppeng. Itu kami ada di sana, Bapak dan hadirin. Ini barangkali, Pak, yang sempat kami sampaikan. Mari kita tutup, Pak Desa, karena kita tutup dengan doa. Karena acara yang tidak ditutup dengan doa, acara itu dianggap acara sia-sia. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalalika karim wa azimi sultanik. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa ij'al lana tafarruqa tafarruqan ma'suma maghfura. Ya Allah, jadikanlah pertemuan ini pertemuan yang punya rahmat darimu, ya Allah. Dan jadikanlah perpisahan kami sebentar perpisahan yang mempunyai ampunan darimu, ya Allah. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Ya Allah, ampunilah dosa kami, dosa kedua orang tua kami, sebagaimana dia mengesani kami di waktu kecil. Puang, addampengeng manengngi sininna dosata, kettopa dosana dua to pajajiatta. Turu pekkugi batena manrasa-rasa manengki wettu tamopa beccu lalo. Menutup acara saya, mari kita bacakan Fatihah kepada kakanda kami tercinta Pak Madeo. Seharusnya engka mita anak botting, tapi Allah lebih mendahului mencintai dia. Maka kitalah sebagai saksi. Pak Madeo sekarang ada melihat kita. Mari kita kirimkan Fatihah kepadanya. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, almarhum Bapak Madeo. Al-Fatihah. Wa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih selaku keluarga, mudah-mudahan bisa Pak Desa mimpin sebentar. Mari, jangan kami pulang ke Soppeng sebentar. Tidak kita salaman. Hindarkan sementara corona. Kenapa? Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Dua muslim yang bertemu dan mau saling berjabatan tangan, iya ko engka dosana tau elo dua-dua, langsung nadampengi Puang Allah Ta'ala dosata, wettu dena pa naleppe limatta dua-dua. Maka Pak Sanusi Baco, Ketua MUI Provinsi Sulawesi Selatan almarhum, mengatakan seperti ini. Nigi-nigi to majjama alena ga diolo loro limanna. Siaga appalang natarima to loro limanna pammulang, 90 deceng. Iyaro to tarimaengngi 10 mi bawang. Tapi kutewa ka majjama matu, aja natabilang, Pak Ustaz, 90, 90. Jadi masa mangi ta 50 ta. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.